dari Kabupaten Badung, Desa Plaga, yaitu Angga Baskoro. Yang perempuan dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia lahir tahun 1098, pasangan I Madé Krimit dan I Wayan Koper. Beli, Beli sayang. Beli mau apa? Mau nyanyi apa mau nyonyok? Mau nyonyok. Hei, hei, hei. Kamu, kamu, baru kamu. Kamu tebak-tebak alé baru. Ayo. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Inilah pemilihan jegég bagus dari Kabupaten Badung, diwakili dari Desa Plaga Kaetang. Akan diselenggarakan di Nusa Dua Bali tahun 2022. Yang perempuan diwakili dari Kabupaten Gianyar, yang cowok diwakili dari Kabupaten Badung, Desa Plaga, yaitu Angga Baskoro. Yang perempuan dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia lahir tahun 1098, pasangan I Madé Krimit dan I Wayan Koper. Pose cantik. Dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia lulus di babak besar, yaitu di 10 besar, namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Pose cantik. Inilah jegég bagus Kabupaten Gianyar dan Kabupaten Badung, I Wayan Sumendra dan I... Hei! Sing ada dulu, tak bilang kamu sama Aji sama ibunya gék-nya. Cang matakon, ané wani takon cang, ngening uning wau né nikang dia jengat jengit gini tuh. Oh. Oh. Sayang, Angga, bénan ke nganten. Oh, sing nganten. Nah. Beng lah tuh, nah. Onden. Coba cingak né cén paling jegég gitu penonton né. Né cén. Aduh. Aduh, Bu, nia mriki, Bu. Angga senang sareng Ibu. Mai mriki. Nah, aja ngéngkén. Duh, duang mula Angga. Angga mula duang top ngalih tunangan ben idup 6 minggu kan alih. Maksudnya? Tanya macam-macam nah. Ah, cingaknya pit kita ada pilihan Angga, ada wangi. Angga. Ayo, Angga. Ternyata kamu lebih pilih itu sama pilih moge ya? Oh iya, iya jelas ya. Yang yo misi kan misi tebu mujemu. Tebu tuh. Maksudnya? Adi ya cekenal cara bupati gini, nah. Yé. Nih. Setawanya anak ke saya Pak Giri ini macam-macam gini. Oh, né anak ke saya nih. Oyong, nak oyong. Lihat nih. Sing dadi nak ada bagus nih. Dini menang atau di belakang masa kita ini naik. Coba nyontoh, tahu aja. Beli, Beli sayang. Beli mau apa? Mau nyanyi apa mau nyonyok? Mau nyonyok. Aduh. Besok kéné ya nggak? Sing nepuk jalan, adi, adi Luh Kiki, ini jodoh ngos nyonyo nanti. Wéh. Nah, cak sesap cak ke lemah, Bang. Nah, nyonyo né kempiasnya. Bisa nyesap né, ya saya bisa né sesap né. Né mula kelemahan anak muani. Anak muani, muani né cara beli. Mata nakal, yén nepukin bajang binal, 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 potong. batis né ngontal. Nyai menghayal otaké tralalala. Beliké paningalan beliné nakal. Objékné toléd beli ya masih bengal. Suba tawang rayuan beliné gombal. Masih nyak ngajakin tiang matimpal. Timpal, timpal diastun mara ya kenal. Kenal, kenal langsung aja tralalalala. Ho. Tralala, lalala, jani ajak trilili. Tralala, lalala, lalala, jani ajak trilili. Lala lili, lila lilu, lila lido. Lala lili, jalan jani saling gedeng. Lala lili, lalu lalu, tralalala. Inilah pementasan playgroup. Nah, la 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 li, si Dori la. Ayo beli, joget. Joget. Ayo. Pegang sayang. Ya, senang kan nanggan joget? Nggih. Nah, kéné pang makelo hidup asal. Nah, senang pengibing terbaik niki soal paling rajin nanggan ibing. Angge terus. Ayo, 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 Angga, Angga sayang ibing, joget besu. Ayo naiki. Ayo, joget, joget, sayang. Bang Haji. Ini aku ngencin, cakap jumahnya dingin, mau nyusup. Ngayah, ngayah. kinyang engkén. Dah, dua aja. Oh, cara ngajak céléng. Eh, aduh, Jero Mangku, dia slow. Ah. Ayo, sayang, yuk. Ya. Ayo, Ken. Oh, ketua. Ayo, ketua Karang Taruna. Woi, main. Main, Bang. Hei. Hei, ngalih, ngalih, sayang. Ayo, ayo. Ayo. Ayo, sayang. Ayo, bangun, bangun. Ayo, nah. Oke. Sayang, ayo, ayo. Asik. Eh, tuyul lo nyang menék tuh. Sira niki madué encahan. Ayo, barong, Bang, barong. Ini ngahi gini. Barong, Bang, barong, barong. Eh, niki sira madué encah niki. Oyong. Ayo, siapa lagi? Ayo, ayo, lagi, lagi. Ini saya, itu yang ganteng ini. Eh, ini yang ganteng ini saya. Eh, beli. Beli. Oh. Adi cara cicing majunung plastik nih. Nakal banget belinya kertas. Bapak jadi ngayal. Loh. Dan gol barong mriki nah. Senecer. Nih Bapak, ah. Mriki, Pak, Gung Aji. Mai, bau. Malih siki manu. Oh, ini nak matangi. Terus nak matangi. Matangi nah. Tuh. Begitu. Baru jadi barong. Ada barong kawin, ada barong gerak jalan. Oh. Ini barong 17. Ngayah. Eh, wéh, Bapak ikut deh, wéh, wéh. Tarik, tarik. Nah. Nah, nah, tuh, ini udah ditengok barong, eh. Ini udah ditengok barong, eh. Ah. Ngan, Yonden. Oh, ya. Jangan ikut, ah. Nah, ngan, nggak bungut barong, ngan. Sadang ngap, ah, né, Bang. Ah, enggak. Hei, hei, hei. Kemu, kemu, barong, kemu. Kemu tebak-tebak alé barong. Hei! Cenik, em, bedek cenik, em. Né barong lebihan arak ni panawang. Ada ikut né ben maju, ben mundur. Né ada né pengibing barong mantan pegawai dinas. Iya. Barong nas keléng yo. Né nasi tadi yang sekan ngibing, ngibing tadi barong gitu, nah, sing tadi gitu. Ikut né ijo. Né nyuk, oh, men. Bapak dadi barong napi tengok barong? Oh, dadi ikut. Oh, dadi ikut, nggih. Berarti barong sing mau tengok. Ah. Ikut né, gén. Ijo men ikut né. Eh, tapi barong napi wau wasan nika, barong bikul nggih? Oh, barong buduh. Jani ikut né gén barong berarti pegat barong, eh. Oh, barong buntut. Oh, barong buntut. Ija nas barong apa? Coba ija nas barong. Nah. Ason. Ke budal. Nggih, nggih, alon-alon mamargi nggih, Pak, nggih. Mamui. Maksudné mamui to mapamit, wus sengayah niki mapamit uling driki. Kénten. Oh, pinaging nawaka tiang Dwagung Putra. Duaning semeng Dwagung Putra nikin titiang aturang ayah menawi ten wénten pacana, inggih durus. Inggih durus mawacana Dwagung Putra dangap-dangap. Malinggih, malinggih. Dwagung Putra. Kenapa kita jani? Hé, hé, hé. Ada Dwagung Putra cara mata gedé. Kéngkén? Kadian cara sisia. Nak sisia dong lah. Kéngkén? Kadian pun apa kita? Hé, hé, hé. Tepuk tangan ya buat pengibing sareng sami. Angga, mana Angga? Mana tadi Angga itu? Nak besar ada yen nama. Eh, saya punya.